Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron, ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn am dy ddiogelwch ac am dy bresenoldeb, y bydde di'n helpu ni, ac y byddwn ni yn daddoli mewn ysbryd a gwirionedd. Tywallt dy ysbryd arno, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a dear lawr. 197 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd aliniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol, sydd yn cael ei gynnal fel arfer ar y dryden nos Iau o bob mis, yn cael ei gynnal mis Medi, nos Iau, Medi'r 20. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 159, 159.
Fydd am ein darlleniad o lyfr Eseia, yr ail benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Eseia, yr ail benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Y gair yr hwn a welodd Eseia mab Amos am Jwda Jerusalem, a bydd yn y dyddiau diwethaf fod mynydd tir arglwydd wedi baratoi ymhen y mynyddoedd ac yn ddyrchafedig o'r uwch y bryniau a'r holl genhedloedd a ddylifant ato, a phobloedd lawer a ant ac y ddywedant deuwch ac ysgynnwn i fynydd yr arglwydd i di Dduw Jacob ac efe a'n disg ni yn ei ffyrdd a ni a rodiwn yn ei lwybrau ef, cynnes y gyfraith a allan o Seion a gair yr arglwydd o Jerusalem. Ac efe farna rhwng y cenhedloedd ac y gerydda bobloedd lawer a hwy a gurant eu clyddyfau yn sychau a'i gwaywffyn yn bladuriau, ni chyfyd cenedl gleddyf yn erbyn cenedl ac ni ddysgan rhyfel mwyach. Ti Jacob deuwch a'r hodiwn yng ngoleuni'r arglwydd, am hynny y gwrthodaist y bobl, ti Jacob, am ei bod wedi llenwi allan o'r dwyrain, a'i bod yn swynwyr megis y Philistiaid ac mewn plant ieithriaid yr ymfodlonant. A'i tir sydd gyflawn o arian ac air ac nid oes diben ar ei trysorau, a'i tir sydd lawn o ferch ac nid oes diben ar ei cerbydau. Ei tir hefyd sydd lawn o eilunod i waith ei dwylo ei hun yr ymgrymant, i'r hyn a wnaeth ei bysedd ei hun. A'r gwreng sydd yn ymgrymu a'r bonheddig yn ymostwng, am hynny na faddau iddynt. Dos i'r graig ac ymgydd yn y llwch rhag ofn yr arglwydd a rhag ogoniant ei fawredd ef, uchel drem dyn a selir ac uchder dynion a styngir a'r arglwydd yn unig a ddyrchefur yn y dydd hwnnw. Canis dydd arglwydd y lluoedd fydd ar bob balch ac uchel ac ar bob dyrchafedig ac efe o styngir ac ar holl uchel y dyrchafedig gedrwyd Libanus ac ar holl dderw Basam ac ar yr holl fynyddoedd uchel ac ar yr holl fryniau dyrchafedig ac ar bob tŵr uchel ac ar bob magwyr gadarn ac ar holl longau Tarsus ac ar yr holl luniau dymunol, yna'r ei selir, i chelder dyn ac y gostyngir uchder dynion, a'r arglwydd yn unig a ddyrchefur yn y dydd hwnnw, a'r eilunod a fwrw efe ymaith yn hollol, a hwy a ant i dyllau y creigiau ac i ogofau llychlyd rhag ofn yr arglwydd a rhag ogoniant ei fawredd ef pan gyfodo efe ei gynhyrfu y ddeiar. Yn y dydd hwnnw y teifl dyn ei eilunod arian a'i eilunod air, yr rhai a wnaethant iddynt i'w haddoli i'r wadd ac i'r yslimod, i fyned i agenau y creigiau ac i gopau y clogwyni, rhag ofn yr arglwydd a rhag gogoniant ei fawredd ef, pan gyfodo fe ei gynhyrfu y ddeiar. Peidiwch chwythau ar dyn yr hwn sydd a'i anadlynu ffroenau, canis ym mha beth y gwneir cyfrif ohono. A byddai bendith Dduw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y cyfle ar fraint o fedru dod ger dyfron ac yn dod yn gwybod ein bod yn dod yn llawn pechod ac yn llawn o'n methiannau a'n crwydradau ac eto o Dduw i ni'n gallu dod yn hyderus gan yn bechaduriaid ac mor aml yn dadel di lawr i ni hefyd yn gallu dod fel rhai sydd wedi gwisgo a chlogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist a fod perffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist yn gorchuddio bob un pechod ac felly yn dolwg di o Dduw i ni yn dod fel rhai sydd yn berffaith yn yr arglwydd Iesu Grist ac felly o Dduw i ni yn gallu dod yn hyderus yn gwybod fod na derbyniad, bod na groeso i ni unwaith eto ac ein bod yn gallu dod yn mawl a'n deisyfiadau ger dyfron. Yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth. I ni yn llawenhau bod na faddeuant i'w gael, bod na faddeuant, bod na olchiad yn y gwaed, bod modd cael heddwch a Dduw. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y ffordd hon o iachawdwriaeth yr wyt ti wedi ddarparu cyn llunio'r byd yma i ti i'r drindod fod wrthi yn trefnu'r ffordd yma
Ac felly ni yn diolch I ti am waith y tad a'r mab a'r ysbryd glân am y cyfan a wneir mwyn achub enaid dyn. Ac felly ni yn diolch I ti am y maddeiant hwnnw sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu. Ac felly o Dduw I ni yn foliannu di am yr heddwch hynny sydd gyda ni bob dydd. Ein methiannau ni'n gallu pwyso arna ti yn gwybod fod yr enaid ein heneidiau ni yn ddiogel yn ngofael ein gwaredwr. Ac felly ni'n gofyn am y nerth I fyw ein bywydau mewn modd sydd yn dangos I ti ein diolchgarwch. Helpa ni o Dduw yn ein haddoliad. O Dduw, maddau ni mor aml I ni yn esgeluso ein dyletswydd ni o ddiolch I ti am yr efengil sanctaidd. O Dduw, I ni yn gofyn I ti faddau ni bod ni mor llipa ein haddoliad ar dy ddydd di mor aml yna amharod I ddod I geisio dy wyneb di ac I rhoi ychydig oriau o'r neilltu I ddod I ti I geisio dy wyneb di. Maddau ein gwlad ni o Dduw I ni'n edrych ar gyflwr ysbrydol ein gwlad ni ac y cyflwr trienus sydd ohoni bellach. Ac i'n golwg ni mae yn edrych yn gwbl amhosibl I ddyddiau gwell ddod. O Dduw, maddau ni'n amaid y nerth di a allu di I traws newid cenedl mewn eiliad. Ond I ni yn edrych ar y wlad ac I ni yn edrych ac yn gwan o beithio ar y degau I feddwl pa obeth sydd I wlad fel hon sydd wedi profi cymaint ac eto wedi troi cefn yn llwyr. Hyd yn oed y blant yn amharod I ddod I di I geisio dy wyneb di. O Dduw, maddau ni, helpa ni fod yn edifeiriol am ein crwydro ni. A helpa ni I gofio yr wyt ti yn abal, yr wyt ti yn holl alluog ac yn llawn trigaredd. Ac yr wyt ti yn un sydd wedi addo fod gyda dy blant. Ac felly ni yn gofyn ein methiannau fel cenedl. I ni yn gofyn I ti ddychwelyd i'n plith unwaith eto I ddiwygio ein gwlad, I dywallt ysbryd arnom ac I beri y bydd yna lawenydd sydd y tu hwnt I ddisgrifiad, llawenydd sydd yn dod ohono ti. O Dduw, I ni yn cyflwyno'n hoedfa I ti, ni'n gofyn I ti fendithio'n hamser yma, nertha ni ym mhob ffordd o Dduw, nertha ni yn ysbrydol ond hefyd yn gorfforol ac yn feddyliol I ni'n gweddio na fydd yr un drwg yn gallu dod ag unrhyw rhwystyr ar ein traws ni yn ystod ein hamser o addoliad. Bendithia ni a diogela ni nawr. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni ganu rhif 212 o fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan ym mhob adfyd a thrallodion dal fy ysbryd llesg i'r lan. 1-2 gyn i sefyll i'w chanu.
Fydd am testyn o Esea, yr ail benod ac adnod 22. Esea, yr ail benod adnod 22. Peidiwch chwythau ar dyn, yr hwn sydd a'i anadl yn ei ffroenau, can ysymha beth y gwneir cyfrif ohono. Mae'r gael ddechrau trwy ofyn cwestiwn i chi. Ar bwy ydych chi yn gwrando? Nawr, wrth gwrs, mae'n dibynnu ar beth yw eich oedran chi ac yma'n amrywiaeth ystod oedrannau gwahanol fan hyn heddiw. Ac mae'r pobl i chi yn ei wrando yn pwyso arnynt yn mynd i amrywio, yn dibynnu ar ba ran o daith bywyd i chi arni. Achos ar adegau gwahanol o fywyd, cawn dylanwadau amrywiol ar ein bywydau ni. Tra yn blant bach, ac llais y rhiant yn arwain llwybr y plant. A does dim lot o ddewis gyda'r plant bach, achos pan mae mam a dad yn dweud rhywbeth, gan amla, byddwch chi'n dadlau hynny wrth weld cyflwr y wlad heddi ac yn gweld sut mae rhai plant yn siarad â'i rhieni nhw, ond mae plant yn aml iawn, neu dylsen nhw fod yn gwrando ar mam a dad ac yn dilyn eu cyngor nhw, ac yn cymryd ei dysgu i raddau. Ond yna wrth dyfu fyny, i ni yn anffodus, i ni'n gweld hwn yn amrywio ac yn newid rhywfaint. Ac bron iawn bod cymdeithas yn hybu hyn. Peidiwch â gwrando ar llais mam a dad bellach. Mae eisiau chi sefyll eich tir eich hunan. Mae eisiau chi sefyll ar eich trad, ar eich dwy drod eich hunan. A mae rhaid i chi ddod i'ch casgliadau eich hunan. Dyna beth mae cymdeithas yn ei ddweud. Ac wrth gwrs, mae yna ryw elfen o synwyr yn y peth, ond dim gormod efallai. Ac yna wrth i bobl tyfu'n hun, i'r plant yma tyfu'n hun, maen nhw'n gwrando ar eu llais eu hunan, ac yn meddwl mai dim ond ni sydd yn gwybod yn iawn yn aml beth sy'n digwydd pan i chi'n 13 ac yn 14, i chi'n dechrau meddwl, dwi'n gwybod yn well na neb arall. 15 mlwydd oed, dwi'n gwybod yn well na neb arall, peidiwch chi a da chi a dweud wrthai beth i wisgo, sut i gribo'n wallt, sut i dorri'n wallt, pa gerddoriaeth dylun ni wrando nhw. Fi sy'n penderfynu. Nid chi sy'n dweud wrthai pryd i fynd i'r gwely, nid chi sy'n dweud pryd i ddod nôl o'r tu fas. Ac pan chi'n 15, chi'n gwybod popeth. Mae'n anhygol, 15 mlynedd o fywyd, a mae'r holl atebion da chi, achos i chi'n sicr. Dwi wedi tyfu lan nawr, dwi droedfedd yn fwy nag o'n i chydig o flynyddoedd yn ôl, felly mae'n naturiol. Dwi'n gwybod yn well na phawb arall, ac felly peidiwch chi a dweud wrthai. A dyna beth sy'n digwydd, mae yna rhywbeth yn naturddynol pechaderus sydd yn peri nad oes modd i nhw sylweddoli. Dydyn nhw ddim yn gwybod yr atebion. Ac yna, yn od iawn, 16, 17, 18, ffrindiau. Ac 19, a 20, a 21, a 22, 23, 24, ac yma'n mynd ymlaen. Be mae ffrindiau yn meddwl ohonom ni? A beth yw barn ffrindiau? Ac felly, yn sicr, mae dod i'r capel, os ych chi wedi cael eich magu, wisgo Cris a Tei, dod i'r capel, y bechgyn gan amla, bydden nhw'n dod i'r capel fel hyn, nawr ddim cweit mor gyffyrddus. Beth os bydd fy ffrindiau'n gweld i'n gwisgo tei? Dwi ddim eisiau meddwl am peth tei. Sdim os i'n gwisgo tei i fynd i rhywbeth arall, ond i'r capel. Sa eisiau cael y Beibl i'r capel. Ac felly mae yna rhywbeth yn dod, y mae beth mae ffrindiau'n meddwl. Ac yna cwrdd nos Sadwrn, neu cwrdd nos Wener, pryd bynnag mae cwrdd pobl ifanc, a mae parti'n cael ei drefnu, dyma broblem anferthol yn ôl pob sôn. Maen nhw wedi trefnu parti, a fi na feddwi yna, fi na anfoesoldeb yn mynd ymlaen, ac i chi eisiau bod yna, ond i chi ddim yn cael mynd yna, ond i chi meddwl, mae barn fy ffrindiau fi mor bwysig, mae mor bwysig, dwi ddim eisiau dweud wrthyn nhw bod mam a dad ddim yn gadael fi, a felly fel arfer, mae yna rhyw esgus yn dod lan. Mae gen i bentos, mae gen i waith, neu mae fy nain yn haid, neu fy mrawd sydd i ffwrdd, neu mae fy ewyrth, neu fy modryb yn dod nôl, a dwi'n mynd i gweld nhw ers 30 o flynyddoedd ac i chi'n 17, ac dwi'n mynd i lot o synwyr, ac chi'n meddwl am rhyw esgus hirt. Ac yn dweud, mae'r rhaid fi fod na. Achos chi ddim yn licio dweud pam i chi ddim yn mynd. Mae barn y ffrindiau mor bwysig. Ac wedyn i chi'n gweld falle pan i chi'n dod i oedran, dyma beth sy'n digwydd gamlama. Ni wedi weld o, ni wedi weld e, i ni mynd i weld e, a fydd e dal i ddigwydd. Fydd yn dweud, fedra i ddim dod ar y sul, mae gêm ymlaen. Mae yna barbecue ymlaen ar y sul.
Fedra ddim dod i'r tair oed fa. Mae'n ormod i mi. Fedra ddim dod i'r tair. Falle ddo un, achos mae gen i drefniadau i'r lleill. A mae pethau newid yn dweud. Pam? Achos ffrindiau, dwi'n gwrando ar llais fy ffrindiau. Ac mae be maen nhw'n dweud, mae'r gerddoriaeth maen nhw'n dweud sy'n dda, i chi'n gwrando arno fe, ac am ryw reswm, dwi'n licio'r gerddoriaeth yna, ei fod yn llawn o anfoesoldeb a iaith anweddus, i chi'n mynd, na, mae hwn yn eitha neis, dwi'n licio hwn, a dwi'n gwrando arno fe, ac yna dwi'n prynu'r gerddoriaeth yna, ac yna chi'n gweld y ffrindiau'n gwisgo dillad, dwi'n licio'r dillad yna, falle bod yn anweddus. Ac i chi'n gweld y dylanwad yma. I chi'n gweld y dylanwad ar ferched, i chi'n gweld y dylanwad ar fechgyn. Mae e'n amrywio, i chi'n gweld yr olwg, y peintiadau ar y gwyneb, i chi'n gweld yr math o wall. I chi'n gweld beth mae'n gweud i y byd. Y byd. A chi'n gweld yn yr eglwys. Mae'r eglwys yn rhemp fel hyn. Petai ni'n edrych ar yr eglwys 20 mlynedd yn ôl, hyd yn oed pan oedd e'n cyflwr triennus 20 mlynedd yn ôl, roedd e'n gymaint gwell na heddi. Heddi, mae popeth yn iawn. Mae popeth yn derbynio pam ni wedi gwrando ar lais ein cyfoedion ni, ein ffrindiau ni. Ar lais pwy chi'n gwrando? I ddylanwadu penderfyniadau mawr bywyd. Ifer mwyafrif, ifer llais y mwyafrif i chi'n gwrando yna. A dyna beth sy'n bwysig. Mae'r mwyafrif, a'r mwyafrif, i gallu mewn ddoi ffordd wahanol fan hyn, fi allai fod y mwyafrif o'r byd yn ei anghrediniaeth a'i hanfoesoldeb a'i difa terwch o'r ysbrydol ac bod chi'n gwrando nhw, mae'r rhaid bod nhw'n iawn, neu mwyafrif y byd Cristnogol efengylau. Achos mae'r byd Cristnogol neu efengylau, a sy'n lot o wahaniaeth rhwng y naill na'r llall, mae'r ddau yn driennus ac mae'r ddau mewn tywyllwch. Dydw i bellach ddim eisiau cael fy nghydnabod. Beth rhywun yn dweud, pregethwr beth, efengylaeth, dwi ddim eisiau cael fy nghydnabod fel efengylaeth erbyn hyn, achos dwi ddim yn golygu dim. Dwi ddim yn golygu dim byd, mae efengylaeth erbyn heddi yn golygu'r un peth, a beth yw bod yn grefyddol ac yn capelwr. Beth i ni? Dwi ddim yn gwybod, ni ddim yn digon da eto o bell ffordd i cael ein galw'n Puritaniaid. Beth allwn ni cael ein galw? Ar lais pwy, y mwyafrif o'r byd crefyddol sydd yn canu rhyw ganeuon gwirion ac yn cael rhyw donau gwirion ac yn caniatáu pob math o bethau. Ni wedi clywed yn ddiweddar am Capel, hyd yn oed ddim yn bell, ac ni'n clywed amdano nhw'n dweud hyn, mae unrhyw beth yn dderbyniol i'r Cristion, pobl efengylaeth. Sut allan nhw fod yn gredinwyr? Dyn nhw'n credu be ni'n credu. Dyn nhw'n credu be mae'r Beibl yn ei ddweud. Maen nhw wedi creu rhyw Feibl newydd. Ond ydych chi'n mynd i gredu'r llais y mwyafrif crefyddol? A dyna'r llais i chi'n gwrando arno. Mae'r byd, maen nhw'n hoffi gwrando ar lais y gwyddonwyr. Os yw'r gwyddonwr yn dweud bod y byd yn dod o ryw ffrwydrad a bod mwnci wedi ymddangos a rhywsut i ni wedi dod allan o fwncioedd, a ydych chi'n credu'r peth, mae'r peth mor hirt, mae'n anhygol. Mae y tu hwnt i allu naturiol i feddwl bod y fath beth yn bosib. Mae'n amhosib i ni fod yn wir. Mae'r posibiliadau i rhywbeth felly ddigwydd yn amhosib. Mae lot haws credu mewn Dduw, ond am ryw reswm mae natur ddynol yn credu bod y gwyddonwyr yn iawn, gwleidyddion, athronyddwyr, pwy bynnag yw nhw. Ar lais pwy chi'n gwrando i ddylanwadu. Ydy'r rhain, os ych chi'n edrych ar ei bywydau personol nhw, mae'n llawn tristwch, llawn celwydd, llawn anfoesoldeb, llawn torpriodas. A'r rheini yw'r bobl i chi'n cymryd eich dysgu ohonynt. Byddwch yn ofalus ar bwy chi'n gwrando, i bwy chi'n mynd am gyngor. Dwi wedi dweud hyn sawl gwaith. Chydig, a dwi'n 52 nawr. Dwi wedi arwain cwrdd pobl ifanc ers o'n i'n 20 o gwmpas felly. A fedra ddim dweud wrth chi sawl gwaith mae unrhyw un wedi dod i fyny i ofyn am gyngor. Nawr falle nid fi oedd i bugail nhw. Ond mae rhywbeth triennus am hynny, falle bod yn triennus amdano fi. Ond tybiwn ni bod y mwyafrif llethol ddim yn gofyn cyngor am unrhyw beth, ac os newn nhw'n ddim cymryd y cyngor os nad ydyn nhw'n hoffi'r cyngor. Mae'n ofnadw ar lais pwy chi'n gwrando. Yr rhai nad ydynt yn ysbrydol, falle neu proffes, ond ddim yn ysbrydol a fydden nhw'n dweud chi, mae'n iawn i chi orffwys heno. Cwrdd gweddi, dim ots. Aros gatre.
Oedfar y sir, sy'n ots am hwnna, tair gwaith, na. Cynhadle, sy'n eisiau dod i gormod, mae'n mynd fod blino chi. A felly dyma'r oes sy'n ni'n byw yn di. A gai ofyn i chi, os ydych chi'n meddwl felly, os ydych chi'n gwrando ar bobl fel yna, gai ofyn i chi ar lais pwy ych chi'n gwrando. Pwy sydd yn cynghori chi? Mae'r cyflwr yn driennus. Mae'r wythnos diwetha yma wedi bod yn wythnos o fendid ac eto mae yna rhywbeth am dros y penwythnos yma lle mae'r tristwch wedi bod yn lletho i feddwl pa wahaniaeth sydd wedi digwydd, beth yw'r gwahaniaeth, a oes na fymryn o wahaniaeth wedi digwydd yn mywydau'r saint, yr rhai sy'n honni fod yn saint. Faint o'r wlad yma sydd wedi dod i wrando? Mae'n driennus. Odi yn neud i chi dorri'ch calonnau chi, odi yn neud i chi alw ar yr arglwydd, byd garog, tyrd yn ôl i'n plith ni. Byddai'n ddiddorol gwybod pethau chi'n onest i ddweud pwy i chi yn gwrando arnynt am eich cyngor. Wel, mae Eseia, na un werth gofyn. Wrth gwrs, y cyntaf yn ni'n gofyn yw'r arglwydd, ond mae'r arglwydd yn defnyddio ei weision fel Eseia. Ac mae Eseia yn cynghori ac yn rhybuddio. Ac cawn ddisgrifiad o'r hyn a ddaw i'r sawl sydd yn gwrthod gwrando ar y farn gywir. Ac a oes na rai fan hyn sydd ddim yn cael ei dysgu ac yn gwrthod cael ei dysgu achos yn meddwl, i chi fel hen deinosor yn y pwlpit, i chi'n dysgu pethau sydd dros ben llestri. Dwi ddim yn licio math na bregethu ac mae tym bach rhy uchel neu mae tym bach rhy hir achos chi ddim yn licio natur a'r cynnwys. Gai rhybuddio chi. Dwi'n dweud hyn sawl wythnos achos dwi'n ymwybodol iawn o'n fe, rowch eich rhagfarn o'r neilltu. Achos os na newch chi, fyddwch chi mewn perygl. Achos gair Dduw yw hwn. Gair Dduw sydd fan hyn. Ble ydych chi arni? A os na rhai dal i ystyried gwrando ar lais y byd, nid fi ddewisodd ar y mynau, ond mae'n rhyfeddol yn diwedd sut mae'r ymynau yn addas. Ni newydd ganu, rhof yn rhoed y fan a fynwyf ar sigledig bethau'r byd, ysgwyd mai y tir o danaf darnau'n cwmpo i lawr o hyd, ond os caf yn rhoed i sengi yn y dymysl fawr am chwyth a'r dragwyddol graig yr oesoedd, dyna fan na sigla byth. A'r beth ych chi'n pwyso? Wel, hoffwn i edrych ar gondemniad Dduw ac yna'n ail barn Dduw ac yn fer i orffen iachawdwriaeth Dduw, wel condemniad Dduw. Adnod 6, gwrandewch ar hwn. Edrychwn ni ar y benod hon, chydig wythnosau yn ôl ar y 6 adnod gyntaf, a nawr i'n edrych ar y ail rhan o'r benod, adnod 6 am hynny. Y gwrthodais dy bobl, ti Jacob, am ei bod wedi llenwi allan o'r dwyrain a'i bod yn swynwyr megis y Philistiaid ac mewn plant dieithriaid yr ymfodlonant. Nawr, dyna i chi ofnadw. Mae hwn yn ofnadw. I glywed condemniad Dduw ar bobl. Am hynny y gwrthodaist dy bobl. Mae Dduw yn gwrthod y bobl. Dyna beth mae'n dweud. Dwi yn eich gwrthod chi. Dychmygwch bethau rhywun yma heddi yn cael clywed y geiriau hynny amdano'n twy. Efalle trwy ragluniaethau Dduw a gwaith yr ysbryd glân, efalle bod hwn ddim yn mynd i fod yn air o obaith, ond efalle bod yn air o gondemniad i rywun fan hyn heddi, a dwi'n gweddio na Dduw ond efalle dychmygwch bethau Dduw yn dweud, dwi yn dy wrthod di unwaith ac am byth heddi. Chi wedi cael y cyfleoedd. Chos ni'n gwybod bod yna linell i'w chroesi. Mae'r arglwydd yn cynnig iachawdwriaeth, mae ddeiant i'w gael, mae'r gwahoddiad i ddod i'r groes, ond mae yna un adeg pan na fedrwch chi ddod, byddwch chi wedi croesi, byddwch chi wedi gwrthod unwaith yn ormod. Ac yna bydd yr arglwydd yn dweud, dwi'n wrthod i. Chi wedi chwarae gyda crefydd am rhy hir. Dydych chi ddim wedi deall yr efengyl. Chi wedi pwyso ar eich gweithredoedd eich hunan, chi wedi pwyso ar eich proffes eich hunan, ar bwy i chi. A mae'r arglwydd yn dweud, dwi wedi cyhoeddi'r ffordd dro ar tro, mae'r ysbryd wedi bod yn agos, ac mi rwy ti wedi gwrthod unwaith yn ormod, ac felly dwi yn dy wrthod di. Dyna frawychus. Bod yr arglwydd yn troi gefn ar y bobl, dyw e ddim yn gwenu arnynt mwyach, nid yw ei oleini yn llywyrchu arnynt, ac yn waith mae ei ddigofaint yn syrthio arnynt.
maent heb un I ofalu amdanynt. Heb un i'w harwain a'i hamddiffyn. O, mae'r Cristion, y gwir Cristion, yn gwybod fod pob dim yn cydweithio daioni ein lles. O, nid felly y sawl y mae'r arglwydd wedi gwrthod, dyna chi safle o anobaith. Efallai nad ydynt yn ymwybodol o hyn, pechod un sydd yn peri fod yr agendor fawr hon, bod na elyniaeth rhwng omni a Dduw, ond yr hyn sydd yn wir I ddyn wrthod yr arglwydd. Nid yw dyn am yr arglwydd fod yn gyfaill iddo. Mae dyn am ddilyn ei lwybrau ei hun, nid yw am arweiniad, ac felly y mae eich ffrindiau chi, y rhai sydd yn gwrthod arweiniad yr arglwydd, y rhai chi meddwl sydd yn cynghori chi mor dda ar faterion bywyd, ble I fynd i'r coleg, pa gwrs I wneud, beth I wisgo, sut I dreulio amser hamdden, beth I wylio, beth I wrando, nhw sydd yn dylanwadu arnoch chi wneud penderfyniadau mawr bywyd, y mae'r rhain yn gwrthod arweiniad yr arglwydd. Ac felly, dyma'r condemniad yn dod arnynt hwy. Y mae Duw nawr yn dweud, dwi yn eich gwrthod chi. A dyna freintiedig oedd yr Iddewon, pobl Dduw, at yr Iddewon a ddawyd y Meseia. Rhain cafodd air Duw trwy'r proffwydi, cawsant gyfarwyddyd gan eu creawdwr ar sut I fyw. O, roedd yr Iddewon, roedden nhw mor freintiedig. Fe gafon nhw y Duw byw yn Dduw anyn nhw, ac iddyn nhw gafon nhw'r proffwydi o'r dechrau. Reit o Genesis ni'n clywed, gafon nhw bobl yn dweud wrthyn nhw sut I fyw a sut I farw. Fe gafon nhw y cyfarwyddiadau ar sut I fod gyda'i gilydd. Fe gafon nhw'r cyfan. Ond fe wrthodon nhw air Duw ac fe ddylynon nhw lwybrau estron. Grandewch ar yr adnod, mae'n dweud hyn, am ei bod wedi ei llenwi allan o'r dwyrain, a'i bod yn swynwyr megis y Philistiaid ac mewn plant dieithriant yr ymfodlonant. Roedden nhw'n bodloni mewn plant dierthyr. Nid pobl Dduw, cymysgu gyda'r byd. Dyna beth o'n nhw'n moyn. Pobl Dduw, roedd well gan rhain y byd na dilyn llwybrau Duw. Yn dilyn ffyrdd y dwyrain, mynwesant ei ffyrdd hwy. Ac a'i ddweud, mi fydden nhw wedi mwynhau, ac ni wedi darllen hyn yn yr ysgrythyr, sydd yn ddarlun o'r byd efengyledd cyfoes, bydol ei haddoliad. Mi fydde'r Iddewon wedi addoli Duw yn y ffordd yr oedd yr byd yn addoli ei heilinod, mewn ffyrdd pechadurus, anfoesol a bydol. A dyma'r pobl y derbyniant ei ffyrdd. Pobl oedd yn credu yng ngeiriau swynwyr a dewiniaid, dilynwyr y sêr. Rhain oedd y pethau oedd yn eu harwen nhw ac yr oedden nhw'n dibynnu ar ofergoeliaeth. Ac pan roedd rhain mewn dryswch bywyd, roedden nhw'n dibynnu ar ofergoeliaeth, safle'r sêr, neu siapau'r cymylau, neu rhywbeth I wneud gyda'r adar. Unrhyw beth oedd yn ofergoeliaeth ac mi roedden nhw efallai'n deffro'n y bore, o be dwi'n mynd I wneud. Mae'r plant yn achos pryder I mi. Beth yw'r peth gorau fi wneud? Edrychwn i'r sêr. Beth am gofyn i'r sêr? Edrych lan i'r sêr. Sêr, beth ddylai wneud? A dyna beth o'n nhw'n wneud. Ac os o'n nhw'n meddwl, beth ddylen ni wneud gyda fy rhieni? Beth ddylen ni wneud gyda ffrindiau? Sut ydw i'n mynd I gael mwy o fwyd mewn? Be na'n edrych i'r sêr? Edrych ar yr adar? Edrych ar ofergoeliaeth? Croesi bysedd? Cyffwr pren? Roedden nhw'n mynd ac yn gofyn i'r dewiniaid a'r swynwyr. Beth ddylen ni wneud? Y pobl dieflig yma. Ac roedden nhw'n gofyn iddyn nhw am gyngor. Dim gwahanol I rai o'ch chi. Mae rai o'ch chi eisiau fod wedi gofyn I bob math o bobl am gyngor ar fywyd, ar pethau pwysica bywyd, penderfyniadau pwysica bywyd, ac I chi wedi wneud y penderfyniadau anghywir. Pam? Chi ddim wedi mynd i'r man cywir. A tra roedd hwn yn wir, roedd gan yr Iddewon air Duw. Yr oedd yr Iddewon yn bobl breintiedig, o'r oedd ganddyn nhw broffwydi I egluro ac I gynghori ar beth ddywed gair Duw. Gai ofyn cwestiwn I chi, a ydych chi wedi caniatáu ffyrdd y byd ddylanwadu arnoch chi?
A ydych chi wedi troi ffwrdd o air Dduw ac wedi dibynnu ar eraill, ar y byd, am arweiniad trwy fywyd. Adnod 7. A'i tir sydd gyflawn o arian ac air ac nid oes diben ar ei trysorau, a'i tir sydd lawn o ferch ac nid oes diben ar ei cerbydau. Wel, dyna i chi. Maen nhw wedi cyrraedd, do. Popeth yn nhw. Popeth. Digon o gerbydau, digon o gyfoeth, digon o bopeth. Ac iddynt gael y ddewyd gan Dduw ac digon o brawf o hynny y byddai Dduw yn darparu ar ei cyfer a ddawodd y byddai'n gofalu am ei blant hyn be nath yr Iddewon fe droesant at gyfoeth y byd ac at air ac at nerth y byd at feirch a cheffylau. Dyma oedd y pethau y dibynant arnynt y gweledol. Gai ofyn ydych chi yr un peth? Wedi'ch dallu gyda llwyddiant y byd. Mae'n edrych mor ddeniadol yn diwe. Mae'n edrych mor ddeniadol. A mae'n dod mewn mor gyfrwys trwy'r drws cefn. Ydych chi, os ych chi wedi proffesu, bron iawn, dwi'n mynd siarad gyda'r byd fan hyn, dwi'n siarad ar rai sy'n ei proffes, achos dyma lle dwi'n credu mae'r broblem fwyaf ar y fynd, mae'n gwybod mae'r byd, mae mwy ohonyn nhw, ond mae'r peth brawychus yw, mae yna proffes yn cael ei wneud, ac eto mae'n union fel yr Iddewon yn dibynnu ar y byd. A ydych chi wedi deall? A di dydd yr arglwydd yn sanctaidd i chi, yn bwysig i chi? A di pethau'r arglwydd, gair yr arglwydd, unrhyw beth i wneud a'i wyllus a'i wen flaenllaw yn bopeth i chi. Neu ydych chi'n mynd i gallu sgubo'r neges hon o dan y carped fel i chi wedi wneud i sawl pregeth arall? O ie. Dydyn ni ddim yn cytuno'n llwyr gyda hwnna. Dyna beth sydd fel arfer yn digwydd. Dwi'n mynd licio popeth, ambell i beth yn okay. Ond ambell i beth, tym bach dros ben llestri. Hwna'n frawychus. Achos nid barn dyn sydd fan hyn, gair Dduw hwn, dewch chi darllen y llyfrau. Os ych chi eisiau, mae croeso chi ddod draw i'r tŷ, ddangosau chi'r llyfrau lle dwi wedi darllen, gair Dduw a gweision sydd wedi cael ei bendithio. Ar sail hynny, dwi'n dweud e. Does dim byd yn wahanol. Does dim byd yn wahanol. Dyma fe, gair Dduw. Felly mae ganddoch chi broblem. A gair Dduw, adnod 8, ei tir hefyd sydd lawn o'i lunod, i waith ei dwylo ei hun yr ymgrymant, i'r hyn a wnaeth ei bysedd ei hun. Beth oedden nhw'n neud? Beth oedd yr Iddewon yn neud? Fe addolant ei lunod, a wneir o law dynion, a addolant rhai na all clywed, na all weld, blasu, na siarad. Ac mae'r Iddewon nawr yn ymuno gyda rhai o'r dwyrain a Philistiaid, ac yn plygu lawr ac yn addoli'r Duwiau yma, sydd wedi cael ei wneud allan o gwaith llaw. Ymgrymant i'r hyn sydd oddi tanynt. Mae'n ofnadw. Ac eto, gwelwn heddiw cymaint yn plygu yn llythrenol i eilunod o air, ond hefyd ymgrymant i eilunod materol cnawdol. Unrhyw beth ond y gwir Dduw. Hyd yn oed os yw wedi cael ei liwio mewn lliwiau efengylaidd. Mae'n frawychus. Mae phob rhan o gymdeithas sy'n ni'n darllen fan hyn yn euog o hyn, nid dim ond rhai. Pob un, y rhai clyfar, y rhai ddim cweit mor glyfar, y rhai cryf, a rhai ddim cweit mor gryf, y rhai hen, a rhai ifanc. Gwrandewch adnod 9, a'r gwreng cyffredin hynny yw, a'r cyffredin sydd yn ymgrymu a'r bonheddig yn ymostwng. Am hynny na faddau iddynt. Pob un. Ond nid yw'n ddisgrifiad i chi o'n gwlad ni. Mae'r tebygolrwng rhwng Cymru ac Israel yn anhygol. Yr holl freintiau ni wedi gael, ac eto mor bell wedi troi. Wel, barn Dduw yn ail Eseia yn defnyddio geiriau fydd yn ymdrechu deffro'r gwrthryfelwyr. Bron iawn allech chi ddweud y mae am I dychryn nhw, I argyhoeddi nhw, ond dwi'n credu bod hwnna'n iawn I wneud. Ambell waith yma gair tyner yn deffro rhywun, ambell waith mae eisiau dychryn pobl i'w deffro nhw. Ac felly be bynnag am yr ysbryd yn arwain ar y pryd, ac fan hyn falle allech chi ddweud mae am I dychryn nhw.
Pan fod dyn yn llawn balchder yn credu ei fod uwch ben barnedigaeth Duw, ac mae angen ei ddwy sbigo a'i argyhoeddi. Dyma'r cyngor i'r sawl sydd yn troi at bethau eraill yn hytrach nag at Duw. Adnod 10. Dyma'r cyngor, os ydych chi wedi troi at eilunod a bethau'r byd ac at farn y mwyafrif efengyledd efallai, yr un sydd yn fydol ac yn caniatáu i chi dorri'r saboth, ac yn caniatáu i chi fynd i lefydd amheus, ac yn caniatáu i chi wisgo fel y byd neu beth bynnag. Pan i chi cael eich grandewch o'r hwn. Adnod 10. Dos i'r graig ac ymgydd yn y llwch rhag ofn yr arglwydd a rhag ogoniant ei fawredd ef. Be mae'n dweud? Fe ddaw dydd pan byddwch yn sylweddoli eich tynged, byddwch yn dymuno cuddio o fawredd Duw, byddwch yn gwybod mai cyfiawn yw Duw, a byddwch am ffoi o'i bresenoldeb. Fe fydd presenoldeb yr arglwydd mor real, fe fydd ei sancteiddrwydd fe fydd ei byrdeb fe fydd yn codi dychryn arnoch chi, ac yna fyddwch chi'n sylweddoli, byddwch chi dan ei farnedigaeth a be fyddwch chi'n dweud yw, byddwch chi am ffoi. Yn ystod eich bywyd rydych wedi bod yn ffoi o'i bresenoldeb mwyn parhau mewn pechod. Gai tybio hyn, mae yna rhai wedi bod yn osgoi dod i cwrdd mwyn caniatáu bydolrwydd. Dwi'n gweld mewn bob man, gwrthod dod i cyfarfodydd pregethu arbennig y byd nawr. Pam? Maen nhw'n gwybod, sa eisiau chi cael gafel arno fi, dwi'n ddigon hapus fy mi, diolch yn fawr. Ac chi'n gweld ymhlith yr rhai sy'n cael ei magu ar ei lwydydd, fydden nhw ddim eisiau dod yn ormodol. Pam? Achos os ddoi yn ormodol, fe fydd disgwyliadau arno fi. A dwi ddim yn gyffyrddus o dan pregethiad y gair. Ac felly maen nhw'n ffoi o bresenoldeb yr arglwydd. Fe ddown nhw mwyn cael un troed yn yr eglwys, i fel fath o yswiriant ysbrydol, rhag ofn. Dwi eisiau gwneud yn siŵr fyddai'n mynd i'r nefoedd, ond dwi ddim eisiau bod gormod. Sa eisiau mynd dros ben llestri. Ond fe ddaw dydd pan byddwch yn dymuno ffoi o'i farnedigaethau. Mae hwn yn ofnadw. Fe ddaw dydd pan fyddwn ni'n sylweddoli fod Duw yn mynd i barnu'r cyfan, y crefyddol a'r digrefydd. Os nad ydych chi wedi ildio i Grist yn llwyr, os nad yw Iesu Grist yn bopeth i chi, fe ddaw ei farnedigaethau. Maes o law, fe ddaw. Ond di bwrpas bydd yr ymdrechion hyn, nid yw yn bosib ffoi o'i bresenoldeb. Byddwch chi ddim yn gallu pryd hynny. Byddwch am guddio yn y creigiau, neu fel mae'n dweud, yn hyllau y graig. Adnod 19. A hwy a ant i dyllau y creigiau, ac i ogofau llychlyd rhag ofn yr arglwydd, a rhag ogoniant ei fawredd ef, pan gyfodoedd fe i gynhyrfu y ddeiar. Wel, mae'n hirt yn diwe. Maen nhw'n mynd i guddio yn yr ogof i ffwrdd o ogoniant Duw. Wel, dydych chi ddim yn mynd i fynd i'r ogof i guddio Dduw. Dwi ddim yn bosib. Ac fe all Duw ysgwyd yr ogof, a fe all yr ogof syrthio ar eich pen. Felly byddwn ni ddim yn mynd i'r ogof. Byddwn ni'n mynd i dwll yn y graig. I ble fyddwch chi'n mynd i gallu guddio o ddiw'r farnedigaethau Duw? Does dim lle i guddio. Nid yw y mannau hynny yn le diogel o gwbl. Ar y gair gall ddiargryn ddod. Ac felly nid yw yn guddfan. Os nad yw'r mannau hynny yn ddiogel, pa le sydd yn ddiogel i guddio? Ble fedrwch chi guddio o'r arglwydd? Does dim lle. Nid oes ffoi o bresenoldeb yr arglwydd. Mae yna rhywbeth fan hyn o ymdeimlad o Efengyl Luc 23:30. Yna y dechreuant ddywedyd wrth y mynyddoedd, syrthiwch arnom, ac wrth y bryniau cuddiwch ni. Fe fydd yna rhai yn dymuno, o piti fy mod i erioed wedi cael fy ngeni. Pam ges i fy ngeni? Ac fydd yn dweud, na fyddai'n gallu cuddio o dan y mynyddoedd. Fe fydd yn darostwng. Fe fydd yr arglwydd yn darostwng. Dwi'n mynd edrych felly nawr, nag yw, mae'r byd mor hyderus, mae'r byd efengyledd mor hyderus yn ei bydolrwydd. Ond fe fydd Duw yn ei darostwng. Adnod 11 ac 17. Uchel drem dyn a iselir, ac uchder dynion a ostyngir, a'r arglwydd yn unig a ddyrchefur yn y dydd hwnnw. Mae'n mynd i ddod. Adnod 17. Yna yr iselir uchelder dyn,
ac y gostyngu'r uchder dynion a'r arglwydd yn unig a ddyrchefur yn y dydd hwnnw. O fe ddaw dydd, pan tynnu'r i lawr balchder dyn ac fe ddyrchefur Dduw, y mae e'n dod mor wan i ni'n edrych nawr. Mor wan i ni. Y mae'r dydd yn dod pan fydd yr arglwydd yn cael ei ddyrchafu. Adnod 12, canis dydd arglwydd y lluoedd fydd ar bob balch ac uchel ac ar bob dyrchafedig ac fe ostyngyr. Mae Dduw yn gallu delio ar mwyaf balch ac fe alltyn ni ymaith hyn oll y mae dyn yn pwyso arno char y ddeiar ac yna wrth gamu dragwyddoldeb. Mae e'n gallu delio, grandewch ar adnod 13 ymlaen. Mae hwn yn ddisgrifiad o'r adeg yma yn yr Hen Testament. Dychmygwch, mae'n ddisgrifiad o Gymru heddi, adnod 13. Ac ar holl uchel a dyrchafedig gedrwydd Libanus, ac ar holl dderw Basan, ac ar yr holl fynyddoedd uchel, ac ar yr holl fryniau dyrchafedig, ac ar bob tŵr uchel, ac ar bob magwyr gadarn, ac ar holl longau Tarsus, ac ar holl luniau dymunol, y lluniau gwerthfawr sydd wedi cael eu peintio, ac maen nhw mor bert, maen nhw mor fawr, maen nhw mor ddrud, a maen nhw'n cael eu cario ar y llongau i fynd i'w waliau nhw, i addurnau tai nhw. O, mae'r cyfoeth yn anhygoel. Yna, yr iselur uchelder dyn, ac y gostyngu'r uchder dynion, a'r arglwydd yn unig a ddyrchefur yn y dydd hwnnw, a'r eilinod a fwrw efe ymaith yn hollol. Mae'n mynd i wneud e. Dyna chi fanylder. Fe all Dduw peri i longau suddo, sydd yn cario holl bethau ysblenydd y bobl. Lluniau drud, y pethau y mae dyn yn ei haddoli, y cyfoeth y moethusrwydd. Mae'n gallu digwydd ond dweud, ni wedi clywed am hyn, ac heddi fe all e ddigwydd, yn rhwydd iawn. Yn aml ni'n edrych ar y newyddion a ni'n clywed am y banc yn codi cyfraddau llog. Mae cyfraddau llog yn gallu newid bywyd rhywun mewn eiliad. Mae'n gallu dinistrio safle ariannol rhywun mewn eiliad. Felly na gyd sy'n rhaid i'r arglwydd i wneud yw i peri'r bancwyr mawr pwerus yma i newid y gyfradd llog. Na gyd sy'n rhaid cael yw rhyw drychineb, rhywbeth mawr yn digwydd. A mae pethau newid mor gloi. Ond i ni mor llawn hyder a balchder yn ein materoliaeth neu beth bynnag, yn ein poblogrwydd ni. Does dim byd yn mynd i newid fi, does dim byd yn mynd i newid. Doedd e ddim wedi newid ers dydd Sul diwetha, fydd e ddim yn newid erbyn dydd Sul nesaf. Fe gariau ymlaen. A dyma be mae'n dweud, ond mae'r dydd yn dod, a mae'r arglwydd yn dweud, os nad ydych chi'n troi ata i fedra i'ch tynnu chi lawr. Chi sydd wedi clywed ar y fengil, bron iawn allwn ni ddweud ac yn sicr allwn ni ddweud, i chi'n fwy atebol hyd yn oed. I chi'n fwy atebol, cwnewch yn siŵr fod y broffes yn un iawn. Llawer wedi ceisio ffoi o'r arglwydd, ond nid ydyn byth allan o'i gyrraedd. Ac fe all Dduw delio â nhw. Fe all tynnu ffwrdd ei hyder. Sawl un sydd wedi bod yn un plith ac sydd ymhell yn y byd. A fe all Dduw cyffwrdd â nhw, ac mewn eiliad fyddant yn gweld ffylineb ei ffyrdd. Ond efallai hyd yn oed yn agosach ad adre y rhai sydd dal dynnu, sydd gyda troed yn y ddwyle, yn y byd ac yn yr eglwys. Peidiwch â herio Dduw. Gai fentro dweud hyn, os ydych chi'n chwarae gyda'r ffydd efengyledd, ac yn meddwl bod y ffydd efengyledd yn rhywbeth sydd yn caniatáu i chi fod yn fydol, a peidio fod yn selog, a peidio gosod yr arglwydd yn gyntaf, peidiwch â herio Dduw. Fe all Dduw eich tynnu chi lawr. O, na fyddwch chi'n deffro a gwrando ar ei air. Ac o, na fyddwch chi'n dilyn ei lwybrau. Dyma be mae Eseia yn pledio gyda'r Iddewon. O, newch yn siŵr i orffen ac yn fer iachawdwriaeth Dduw. Fe fydd pawb mewn amser yn dod i blygu ger bron Dduw. Ni'n gwybod hynny, ni wedi cyffwrdd arno mewn barod. Fe fydd pawb yn y stryd tu fas fydd hyn yn plygu ger bron Dduw. Fe fydd y holl ddinas Caerdydd yn plygu ger bron Dduw rhyw ddydd.
Fe fydd holl wledydd y byd, crefyddau eraill, yn plygu ger bron Dduw. Dduw Israel. Fe fydd pob un yn. Ond y cwestiwn yw, ym mha ffordd fydden nhw'n plygu ger ei fron? Adnod 20 a 21. Yn y dydd hwnnw, y teifl dyn ei elunod arian a'i elunod air, yr rhai a wnaethant iddynt i'w haddoli i'r wadd ac i'r yslimod, i fyned i agenau y creigiau, i gopau y clogwyni, rhag ofn yr arglwydd a rhag ogoniant ei fawr y ddef pan gyfodo e fe i gynhyrfu y ddeiar. O, fe fydd yr rhai yn troi i ffwrdd o elunod, ond dyma beth sy'n yn frawychus, fe fydd rhai yn troi i ffwrdd o elunod, ond nid am y rhesymau cywir. Nid o gwir addoliad ac ymwybyddiaeth o Dduw, ond pan fyddant yn gweld nad ydy'r eilunod yn gallu helpu, sydd yn amlwg. Os ydych eilunod chi wedi wneud mas o bren, ac ych chi'n gofyn cyngor i ddarn o bren, dyw e ddim yn mynd i helpu. Ond mae'r rhai'n credu mai diwiau yw nhw. Ond mae dydd yn mynd i ddod pan fydd rhai yn sylweddoli, dyn nhw ddim yn helpu, dyn nhw ddim wedi helpu, dyn nhw wedi bod unrhyw gysur, dyn nhw wedi bod unrhyw arweiniad, ac yn sicr ddim yn rhagwyddoldeb, ac yna fydd nhw'n troi cefn arnyn nhw, pan yn gweld mai di-pwrpas yw, ond nid ydynt wedi dod i gredu. Maen nhw wedi troi i ffwrdd o hynny. Bydd rhai yn troi o fateroliaeth, gan yn gweld nid yw yn ateb problemau bywyd. Ac felly fydd ni'n gweld na heddi, mae yna rai pobl o fewn cymdeithas wedi gweld ydy arian ddim yn ateb pob dim. Ond dydyn nhw dal ddim wedi troi at yr arglwydd. Felly mae nhw wedi troi o eilunod materol neu eilunod o bren ac o air. Dyna chi ddarlun Tiernis i weld trwy gwacter y pethau hyn, ond methu gweld mawredd yr holl alluog. Falle bod chi'n credu mai Dduw sydd wedi creu y byd, achos mae twp i'w credu mewn esblygiad a'r ffrwydrad mawr a mwcio i'w ein cyndadau ni. Ond gael ddweud hyn, gall unrhyw un credu na. Mae'n gwbl hirt i feddwl wahanol. Gall unrhyw un credu na. Dy'r ffaith bod chi'n credu mewn Dduw. Dy'r ffaith bod chi'n credu bod ni'n dod o fwnci. Mor dda i'w sylweddoli hynny, dwi'n am yn golygu dim. Gweld na rhai'n helpu wrth wynebu unrhyw argyfwng, ond yn sicr nid wrth wynebu argyfwng yr eithaf wrth wynebu ein creawdwr ni. Dy'r pethau yma yn y byd ddim yn mynd i helpu ni wrth i ni groesi dros yr afon. I feddwl am rai yn cuddio Dduw yn y creigiau, ond oll yn ofer, ond bydd rhai yn troi ffwrdd am y resymau cywir. I ni'n gwybod hynny hefyd, a dyma yn gweddi ni fan hyn heddi. Mae yna rhai sydd yn troi ffwrdd o eilunod ac o fateroliaeth, ond ddim yn gwybod at ba le i droi, a dyn nhw ddim yn troi at y gwir Dduw. Mae rhai yn troi at y crefydd modern efengyloedd, yn meddwl bod proffes yn ddigon, ond dyn nhw ddim wedi deall. Dydyn nhw ddim wedi deall, falle wedi cael proffes ers blynyddoedd, ond does dim newid mawr wedi digwydd yn yr enaid. O, mae yna rhai yn deall. Mae yna rhai yn troi am y resymau cywir. Fe fyddant yn gweld mai ofer yw y cyfan, cyfoeth, nerth, braich, eilunod. Fyddant yn gweld y gwacter, ond byddant yn gwneud hyn o gwir edifeirwch. Be sydd wedi digwydd? Fydd yr ysbryd glân di agor llygaid yr enaid i weld i pechod ac i weld ei hangen am Grist. Fyddant yn gweld ei bod wedi tramgwyddo ei creawdwr, ac felly fe fyddant yn edifeirio. Adnod 22, peidiwch chwythau ar dyn, yr hwn sydd ei anadl yn ei ffroenau. Peidiwch a phwyso ar ddyn sydd ei anadl yn ei ffroenau. Canis ym mha beth y gwneir cyfrif ohono. O, mae Esea'n pledio, peidiwch ymddiried, peidiwch pwyso ar ddyn, gwan yw hwnnw hefyd, peidiwch a pwyso ar un sydd yn anadlu trwy ffroenau fe, ac yna dwi'n ond dweud y gair sydd rhaid i Dduw i ddweud, ac yna mae'r anadl yn dod i ben. Peidiwch a pwyso ar unrhyw ddyn. Ond trowch at yr arglwydd, pwyswch at yr un sydd yn rhoid yr anadl.
Dyna beth yw bwrdd yn y neges. Peidiwch a troi at elunod ac at fateroliaeth. Peidiwch a troi at ddyn. Dyw dyn sydd yn gallu anadlu. Dyn cryf, dyn clyfar. Dyw yn ddim byd. Fi at Dyw ar amrantiad roed diwedd ar ei anadlu fe. Fi dim anadlynu ffroen fe. Peidiwch a pwyso'r ddyn, ond trowch at yr arglwydd. Edrychwch i Dduw. Ef sy'n yn unig sydd yn abol. Bydded eich gobaith yn llwyr ynddo ef. Pam? Mae wedi darparu ffordd ar eich cyfer. Os oedd unrhyw un yn gwybod, roedd Eseia yn gwybod, bod ddim eto wedi digwydd. Fe broffwydodd efengyl drwyddi draw. Mae Eseia'n llawn o Grist. Mae'n pwyntio at Grist. Mae wedi darparu ffordd ar eich cyfer chi. Trwy gydol air Duw, mae'n pwyntio at ei fab y Meseia. Dyma'r un yr oedd Eseia'n pwyntio ato, nid oes un eilyn ag anadl, does dim un dyn ag anadl gall ddod i ben ar orchymyn yr arglwydd. Ond pwyswch ar yr un sydd wedi rhoi'r anadl i ni yn y lle cyntaf. Yr un sydd wedi delio a'n gwrthryfel. Yr un sydd wedi gweld ein calonau ac yn gweld ein balchder. Yr un sydd yn mynd i farnu, ond hefyd yr un sydd wedi darparu ffordd gwaredigaeth. Pwyswch ar yr un sydd yn ymestyn allan ei law o drigaredd. Dyna be mae Eseia'n dweud. Peidiwch â pwyso ar ddyn. Pwyswch ar Grist. Y mae Crist wedi dod. Dyna beth oedd yr holl Feibl, o Genesis i datgyddiad, yn pwyntio ato. Mae'n pwyntio at Iesu Grist. Mae fe yw'r un sydd wedi dod o'r nefoedd mab Duw ei hun. Fe gyflawnodd e'r ddedd, fe gadwodd e'r ddedd ar eich cyfer chi. Fe gymerodd e'r gosb ar y groes. Fe lifodd ei waed mwyn i chi cael maddeuant, cael eich golchi'n lan. Ac mae'n ymestyn allan ei law o drigaredd. Trowch at hwn, mae Eseia'n dweud. Mae iachawdwriaeth ynddo fe. Mae maddeuant i'w gael yn Iesu Grist. Mae glanhad, mae heddwch i'w gael yn Iesu Grist. A pam mae hwnna yn digwydd go iawn? Nid dewis, nid arwyddo darn o bapur, nid roi llaw fyny, nid ymateb i ryw emosiwn bach sydyn, ond pan mae gwaith yr Ysbryd Glân yn agor y llygaid i weld eich pechod, ac yna pan mae'r Ysbryd Glân yn arwain chi at droed y groes, ac i chi wedi gweld Crist, fe welwch chi, mae rhaid i fi roi popeth iddo fe. Pob eiliad, pob dydd, pob dewis, pob penderfyniad, pob dim. Fe yw popeth pam, mae wedi fachu fi, mae wedi madda fi, mae wedi ngolchi fi. Mae wedi rhoi bywyd trygwyddol i fi. Mae wedi rhoi heddwch rhwng Duw a dyn. Mae'r cyngor yn ddigon clir. Peidiwch chwythau ar dyn, yr hwn sydd â'i anadl yn ei ffroenau, canys ym mha beth y gwneir cyfrif ohono. Ond, allech chi fynd ymlaen, pwyswch ar yr un sydd yn rhoid yr anadl. Pwyswch ar Dduw a'r Grist, ac fe fydd e'n achub eich enaid hyd dragwyddoldeb. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y ffordd a drefnwyd cyn llunio'r byd, ac i ni yn diolch fod yr gwahoddiad yna i rai i droi o'i pechod ac i bwyso'n llwyr ar Grist, ac i ni yn gofyn o Dduw y bydde ti'n helpu ni fod yn onest gyda'n heneidiau ar bwy ydym ni yn pwyso. A ydyn ni erioed wedi gweld ein pechod, a ydyn ni erioed wedi gweld Crist. Ac o Dduw, gad i ni heddiw, cyn hyd yn oed troedio allan o'r adeilad i bwyso'n llwyr ar yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud trosom ni. Gweithio felly yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 521, 521 o ysbryd pur nefolaidd, cyn helw i lawr i'r bedd, trwy ryw athrawiaeth hyfryd, gad i mi brofi o ddedd. Maddeuant o maddeuant, maddeuant cyfan rhad, yw'r cyntaf peth a geisiaf yr awron yn y gwaed. 521 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.